Selâm aleykum. Bu efirniñ qısmında bizler Ukrainada keçirilecek birinci Qırımtatar Qurultayı aqqında söz yürsetecekmiz ve bizim musafirimiz, Milliy Meclis reisi, Ukraina halq deputatı Refat Çubarov. Hoş keldiñiz, Refat ağa. Hayırlı aqşamlar. Refat ağa, bu sene Ukrainada qıtağa nasıl tedbirler keçirmesi közde tutula? Birinci Qurultaynen bağlı, yüz yıllıqnen bağlı. Kimlernen körüşüvler olacaq? Bütün bu bizim vatandaşlarımız bileler, bu sene bizim içün birinci Qurultayımızı keçirgenimize yüzyıllıq ola. Aslı 1917 sene, yüz yıl evelsi, bizim milletimiz içün böyle çoq böyle önemli ve çoq areketli bir sene edi. O vaqıt, 1917 senesi Rusiye imperatorlığı dağıldığı zaman, her bir milletler kendilerin bu kendi toprağında keleceğini bile yerleştirmek içün böyle bir şanslar kördiler ve qırımtatar milleti de aynı bu yeni bir peyda olğan şansnı yerine ketirmek içün çoq böyle önemli, gerçek areketler yapmış edi milletimiz, bizim dedelerimiz. Ve hatırlaysıñız, siz tarihten bilesiñiz, hatırlaysıñız degenim, tarihten hatırlaysıñız, o vaqıt genç qırımtatarları bu İsmail Gaspralanıñ ideyasından azırlanğan ve derence bularnıñ yardımınen işte bu vetanperverligini, Bütün bu duyğularını kendilerine asladığı genç tatarlar siyasette birinci rolge çıqmış ediler ve olarnıñ içinde Noman Çelebicihan, Asan Sabri Ayvazov, Cafer Seydamet, bu Türkiyeniñ universitelerinde, diger ülkelerde bilgiler alğan kişiler ve Aman 1917 seneniñ başında Musulmanlar Qurultayı keçirilmiş edi ve Musulmanların İcra Komitesi seçildi. Noman Çelebicihan Qırım müftisi olaraq saylandı ve bir-eki aydan soñra Qırımtatar milletiniñ Qurultayını keçirmesini ideyanıñ etrafında hepisi birleşti ve 1917 senesi, 100 yıl evelsi, bu eski kalendara köre 26 noyabr ya da yeni şimdi bu bizim kalendarımıza köre doquzıncı aralıqta ya da dekabrde Bahçisarayda tantanalı şekilde Birinci Qurultayımız toplanmış edi. İşte, bunnen bağlı Ukraina devletinde devlet şekilinde bazı bilgili bile tedbirler keçirilecek ve bunıñ merkezinde ya da ortasında bu tedbirlerin içinde altıncı dekabrde Ukraina Yuqarı Şurasınıñ binasında Ukraina Yuqarı Şurasınıñ tantanalı oturımı keçirilecek ve bu oturımğa Ukraina millet vekillerinden de başqa diplomatlar, Ukrainadaki olğan bilgili siyasette bilgili erbaplar, alimler, diasporamızdan temsilcilerimiz kelecekler. Elbette, Qırımdan da arqadaşlarımız qatılacaq ve böyle bir tantanalı tedbir keçirecek. Böyle tantanalı tedbirde büyük elçiler de iştirak etecekler, em de deputatlar, diaspora, bu keñ sürette olacaq. Bu toplaşuvda, bu oturışta nasıl meselelerni kötereceksiñiz ve olarnıñ devletlerine eşitsinler dep böyle bir seslendirüv olacaqmı ya da Şimdi baqıñız, bu muracaatlar? Bu toplantı eki saat devamında sürecek. Saat on beşte başlacaq, saat on yedide bu tantanalı oturımnı qapatacaq. Ukraina Yuqarı Şurasınıñ reglamentinde böyle tantanalı oturımlar keçirilmesine evelden böyle işte şartlar bar. Öyle bugündeki stsenariyimize köre, Ukraina Yuqarı Şurasınıñ reisi Andrey Parubiy bu tantanalı oturımnı açılışını yapacaq. Cumhurbaşqan tarafından orada böyle bir kiriş söz ola bilir, kendisi olmasa da belki o künleri, çünki çoq planları bar. Sayın liderimiz Mustafa ağamız söze çıqacaq. Qırımtatar Milliy Meclisiniñ reisiniñ sözü olacaq. Sayın. Ne aqqında laf etecekmiz? Şimdi baqıñız, bu tantanalı oturum, orada kün tertibi böyle ya da qararlar alınacaq oturum degil bu. Şimdi orada açıqlamalar olacaq. Açıqlamalar olacaq. Sayın müftiyimiz söze çıqa bilir, şimdi o da baqıla. Ukraina toplumı adından Ukrainadaki siyasetçileri, huquqçileri, hepsileriniñ adından, adından degenim, işte, oları temsil etken bilgili bir alimimiz Butkeviç Vladimir o söze çıqacaq ve bilesiñiz, şimdi Butkeviç Bu Ukraina Anayasa komisyonıñ reis muavini ve aynı zamanda Qırım Anayasağa, Ukraina Anayasasına Qırımnen bağlı deñişmeleri gidilmesi içün iş gruppanıñ reisi. Ondan işte bu çıqışuvlar olacaq. Bir yedi-sekiz daqqalıq bir video süjet kösterilecek, onı ATR azırlay. İşte, böyle bir tantanalı oturum olacaq, oradaki bu çıqışuvlarda açıqlamalar olacaq, ne alda edik, ne alğa keldik ve kelecekte ne olacaq bu Ukraina devleti içinde ve Qırım ana toprağımızda. Seyircilerimiz, efirimizge qoşula bilesiñiz, ekranlarda olğan telefon ve Skype vastası ile. Belli olğanı kibi, Qırımda da belki de bir şey olacaqmı, tedbirler bu yüzyılığınen bağlı? Siziñ bilgen bilgen malümatlarıñız köre. Şimdi baqıñız, bu 100 sene evelsi keçirilgen Qurultayımız o qadar Qırımnıñ tarihiniñ içinde ve quru Qırımnıñ degil de, bütün bu etrafındaki olğan ülkeler içün de o qadar önemli ki, Ve bazıları isteseler de bile, közlerini qapatıp da, bilmegen kibi bile kendilerini alıp barmağa çareleri de yoq. Ve bugün orada Qırımda olğan Rusiye işğalci devleti, elbette, o Qurultay yüzyıllığı olğanınen bağlı bazı böyle bir tedbirlerge razılıq vere bilir. Amma Bizim gibik onıñ qıymetini kesmesine iç bir vaqıt bunı yapmaz, çünki Qurultaynıñ, o 100 yıl evelsi Qurultayın bütün davranışı Rusiye imperatorlığına qarşı edi, bu dağınan imperatorlıq ve Rusiye şovinistligine qarşı edi. Eger teleseyircilerimiz bunı yahşı hatırlaydırlar, bu bütün o vaqıttaki olğan çıqışuvlarda Bizim o vaqıt bu bilgili siyasetçilerimiz, Noman Çelebicihan olsun, sayın müftiyimiz ve diger liderlerimiz, o zamandaki liderlerimizin bütün bu açıqlama yapqanların hem önemlisi böyle edi. Hendi zaman keldi ve qırımtatar milleti kendi toprağında iç birisine ayaq iç birisine ayaq qırımtatar milletini ayaq dibine almağa İç bir fursat vermez. Biz burada, kendi toprağımızda sizlernen, digerlernen beraber bu topraqqa saip olmaq içün bu Qurultaynı topladıq deyip, orada Qırım Halq Cumhuriyetini ilân ettiler. Ve o vaqıt, 100 sene evelsi bizim Qurultayımıza eñ bile zor qarşılıqlarnı yapqanları bütün bu rus toplumları edi. Çeşit türlü, çoq farqlı ediler o rus toplumları. Birisi bu monarh taraftar, monarh, işte, rus imperatorlığı taraftarları, ekincileri solcular, üçüncileri bolşevikler ve kendi aralarında olar ne qadar böyle qavğalaşmış olsalar da, amma qırımtatarlarnıñ ideyalarına keldikleri vaqıt, qırımtatarlarnıñ isteklerini köz ögüne aldıqları vaqıt, hepisi rus tatarlarına, hepisi, hepisi o rus toplumları qırımtatar milletine ve Qurultayına qarşı çıqmış ediler. Ve bilesiñiz, 1918-nci senesi 23-nci fevralde bizim o vaqıttaki liderimiz, sayın müftiyimiz Noman Çelebicihan qurşunğa dizildi edi ve meftasını böyle deñizde, bazı bilgilere köre, deñizde bıraqmışlar, bazı bilgilerimize köre, aslı deñizde onı, deñizde çıqarıp o yerde öldürmişler. Ne yerde gömüldüğini da bugüne bilmeyik. İşte bu şimdi 100 yıl evelsi olğan Qurultaynı şimdiki Rusiye tarafından bile şenlemek içün kendilerine qarşı çalışmaq. Ve olar bunı şenlemeycekler. Amma qırımtatarlarnıñ tarihinde bu Qurultay olğanını iç böyle ağızlarını qapatmağa olmacaqlarını bilip, bizim oradaki bazı olarğa hızmet etken qırımtatarlarğa vazife berdiler. İşte, siz orada bir toplum keçiriñiz. Bağçasarayda keçirildiler. Anda da alimler iştirak etti. Rusiye tarafdarları alimleri iştirak etti. İşte, istemediklerinden, istemediklerinden bazı böyle toplantılara ruhset berdiler da, yarın öbür kün buları propaganda etmek içün. Amma devlet şekilinde bu qırımtatarların Qurultayınıñ hem bu derence maqsadı kendilerine ana toprağında cumhuriyet qurması içün qararlar alğanına bunı söylemege olar iç bu adımğa kelmeycekler. Çünki bugün yapqanlarına qarşı Ukrainada Yuqarı Şura binasında men bilem ki, men eminim, Men kendi sözlerimin etrafında çalışam ve men bilem nasıl açıqlamalar yapacam. Mustafa ağamız ne söyler, onı da o qadarlıq bizler bile bilirik. Eminim ki, Ukraina Cumhurbaşqanı tarafından ya da parlamento başqanı tarafından yapacaq açıqlamalar, bu hepisi Qırımda, Qırım toprağımızda rus işğalcilerini quvğan soñ orada Qırımtatar Cumhuriyeti qurulacağını bu açıqlamalarda biz endi quru söyleycek degil da, daa çoq derence ve ögge adımlar yapacaq. Çünki bu künleri bizler kerekli deñişmeleri Ukraina Anayasasına azırlıqlarımızı bitirdik, bu variantnı, amma toplum olaraq ve şimdi bir afta, bir buçuq afta devamında Bu deñişmeleri Ukraina Anayasa komisyonı baqmağa başlacaq. Bu Anayasasınen bağlı nasıl nasıl qaydlar olacaq? Bu, eger de tafsilâtlıca aytsaq, bu Qırımnen bağlı deñişmeler kirsetilecek, nasıl deñişmeler olacaq? Şimdi baqıñız, biz daa bu bütün yapqan deñişmeleri bile medialara çıqarmadıq, amma kene de söyleyim ki, hem de hem de bitirdik, çoq devamlı diskussiyonlarımız oldı. Amma bunı söylemege isteyim ki, böyle keskinden böyle qarşılıqlar bizim niyetlerimizde olmadı. Amma Anayasağa deñişmeler gidirmesi, bu şimdi bilesiñiz, çoq diger Ukrainadaki olğan faktorlarnen de pek çoq bağlı da ve olarnıñ olarını diqqat etip böyle bir kerekli ve Ukraina parlamentosını qabul etecek şekilge ketirmek içün biz çoq vaqıt buña coydıq demem, amma çoq vaqıt devamında çalıştıq. Amma bizim milletimizi böyle bizim milletimizin isteklerinden isteklerinen bağlı ya da bizim milletimiz beklediği men şimdi üç-dört printsiplerini söylemeye isteyim. Birinciden ve bu bizim deñişmelerinde yazılmış biz añlatıyıq, Qırım Cumhuriyetin manası neden ola? Qırım Cumhuriyetin quruldığı nenen bağlı ve biz orada bunı direkten yazayıq ki, Qırım Cumhuriyeti demek, qırımtatar milletiniñ tamırlı millet olaraq kendi cumhuriyetligine aqqı olğanından Qırım Avtonomiy Cumhuriyeti peyda ola. Bu birinci printsip. Deycegim, orada qırımtatar milletiniñ tamırlı millet olaraq aqqınen bağlı cumhuriyet qurula. Bu yoq edi evelde. Ukraince bunı söylesem, Dzherelom Krımskoy avtonomiyi ye pravo krımskotatarskogo narodu na samovıznaçeniye yak korennogo narodu Ukrainı. Bu yazılmış. Bu birinci. Ekinci, bu Qırım Cumhuriyetiniñ orada idare etken seçim olğan organı ya da işte bugündeki bu Krımskaya Rada ya da Qırım Şurası. Qırım Şurası. Qırım Şurası. Orada bu bizim deñişmelere köre bular qabul etilse, hem azından yüzden 33% qırımtatar milletin vekilleri olacaq. Hem azından, ziyade ola bilir, amma yüzden 33, odna tret. Yüzden 33-ten az olmaz. Bu ekinci printsip. Deycegim, bu qırımtatar milletiniñ garanti temsilciligi. Üçünci mesele, qırımtatar dili. Bu Qırım Cumhuriyette qırımtatar dili qullanması. Lâzim olması. Biz orada öyle yazdıq ki, Ukrainada aslı devlet dili tek bir dil bar, ukraina dili. Resmiy ya da diger diller bu bizim Ukraina qanunlarında bile açıqlanmamış. Onıñ içün biz burada çoq dava etmege istemedik. Biz böyle yazdıq, Qırım Cumhuriyetinde qırımtatar dili er bir yönelişte qullana bilir, bazı qanun boyunca kösterilmegen kösterilgen yönelişlerde olmaz. Misal içün, bu ukraince, qırımtatarca belki çoq añlatma olmadı. Krımskotatarska mova vıkoristovuется po всіх сферах життєдіяльності в автономії за винятком тих, які визначені законами. За винятком тих, які визначені законами, бо ordu ola bilir, polisler, prokuratura ola bilir. Amma diger her bir yönelişte, devletin işinde, bu maarif işlerinde, medeniyette, siyasette, toplantılarda qırımtatar dili Ukraina devlet dilinen beraberlikte qullana bilinir. Bu çoq böyle gen bir forma. Ukrainada böyle formalar da yoq. Bu üçünci, ya üçünci noqta. Ve dörtünci noqtayı da söyleyim, biz şimdi episini belki yetiştirmem. Biz azırlağan deñişmelerde, bu qabul etilse, Ukraina Anayasasında Qırımtatar Milliy Qurultayı ve Qırımtatar Milliy Meclisi qırımtatar milletini temsil etken eñ yüksek organlar olaraq Konstitutsiyada kösterilecek. Bunı çoq yahşı añlamaya kerek, Ukraina Anayasasında böyle sözler yazılacaq, Vısşim predstavnitskim organam, men şimdi belki bile yüzden yüz doğru bularnı şimdi, ebet, bile hatıram, hatırlı olaraq söylemem, amma manası böyle, Vısşim organam, vısşim predstavnitskim organam krımskotatarskogo narodu, ye Qurultay krımskotatarskogo narodu, який обирає Меджліс кримськотатарського народу, що виконує повноваження, визначені Qurultayım. Deycegim, Qurultay ve Qurultay tarafı, Qurultay tarafından seçilgen ve vazife alğan Meclis, qırımtatar milletin Meclisi. Bu bizim içün çoq, çoq önemli. Bazı noqtalar da bar, daa bir denesini söyleyim de, çünki arqadaşlarımız çoq meraqlanıladırlar belki de, neden biz bu cumhur, şimdi azırlanğan deñişmelerimizi bile çoq önemli saydığımız. Misal içün, Qırım Cumhuriyetiniñ Anayasası qabul etilecek, Konstitutsiya Krımskoy avtonomiya. Şimdi bu deñişmelerimizde bizde böyle kösterilmiş. Qırım Anayasası, Qırım Şurası Qurultayınıñ razılığınen qabul ete ve Qırım Anayasası soñki qabulını Ukraina Yuqarı Şurası tarafından oluna. Deycegim, Konstitutsiya Krımskoy avtonomiyi shvalüyetsâ Krımskoyu Radoyu za pogoдженням з Qurultayım Krımsko-tatarskogo narodu ta zatverjuyetsâ Verhovnoyu Radoyu Ukrainı. Deycegim, bu onı köstere ki, Qırım Anayasası başından Qırımtatar Milliy Qurultayınen beraberlikte azırlanacaq ve Qurultay razılıq vermeyincek bu Anayasağa, oradaki Qırım Şurası bunı qabul etmeycek. Bu çoq büyük bir garantiya. Ve Bu qırımtatar milliy territorial avtonomiyasına bir issesi. Bu hepisi şimdi söylediklerim işte bu Öyle. Qırımtatar milliy territorial Territorial avtonomiyasınıñ bu bilesiñiz şartları. Çünki. Birinciden size deyler ki, bize deyler, kendi kendimize deyik ki, Qırım Avtonomiya Cumhuriyeti quruldığı sebebi biz, qırımtatar milleti ve bizim aqqımız kendi toprağımızda kendimizin böyle bir muhtariyetliğini qurması. Bu birincisi. Ekincisi deyik ki, bizim Qırım Yuqarı Şurasında yüzden 33 protsentten az qırımtatar vekilleri olmacaq. Tamam, bu ekincisi. Üçüncisi, dedik ki, qırımtatar tili er bir yönelişte, yaşayışta qullanılacaq ve quru qanunnen kösterilgen bir-eki yönelişlerde qullanmamağa ola bilir. Bu üçüncisi. Dörtüncisi, Meclisni orada kösterdigimiz ve bu endi bütün gelecekte Qırımtatar Milliy Qurultayını ve o seçim etken Meclisini bütün bu huquq sistemaya gidire. 23 sene qırımtatar milletini, Qurultayını tanıñız deyip ne qadar qapılarını urmuş edik. Şimdi Anayasağa gidirmege Ukrainada biz hepimiz bunı azırmız. Ondan soñ men dedim ki, bu Anayasa, Qırım Anayasası Qurultay razılıq verilmeyince qabul etilmeycek. Amma daa önemli başqa şeyler de bar. Orada 137 ve 138 maddeler var. Bu maddelerde Qırım Cumhuriyetiniñ vazifeleri, işte Qırım Cumhuriyeti mana bu, bu yönelişlerde böyle, böyle vazifeli ola bilir. Bu bütün meselelerde qırımtatarlarnen bağlı sualler baqıldığı vaqıt Qırımtatar Milliy Qurultayı razılıq verilmeyincek o qanunlar qabul etilmeycek. Bu onı köstere ki, gelecekte inşallah Qırımtatar Milliy Qurultayı da bile professional şekilinde çalışmaq içün bile bir gerekli deñişmeler ala bilir. Endi birinci Ukraina birinci prezidenti Leonid Kuç Leonid Kravçuk izaatını bu milliy territorial avtonomiyanen bağlı işitmege devam et iza teklif etemiz. Ya підтримую ідеологію, що кримсько-татарська автономія має бути національною. Там є корінний народ, це кримські татари. І вони мають мати свою автономію, національну. То була до цього в нас автономія була територіальна, вона не дала результатів, як бачимо. Там українці, кримські татари. Зараз вони в єдності проти російської окупації Криму. І я думаю, що нам потрібно використати світ, нас зрозуміє і переконаний підтримує. Refat ağa, siz nasıl beleysiñiz, deputatlar buña qol tutacaqmı? Anda bar em de oppozitsionnıy blok, em de partiya Lâşko, bazı allarda em de qol tuta, em de qol tutmay qırımtatar meselesinen. Çoq zor olacaq, amma biz kendimizin areketlerimizi bu vaqtecek yaptığımızı yaptıq ve qalanlarını devam etecek. Biz şimdi bile başımızı qollarımıznen tutıp da bile bir ağırlıqqa kendi kendimizi ağırlı düşüncelere bile bıraqsaq da qol tutacaqlar, qol tutmaycaqlar, o vaqıt areket olmaycaq. Biz devam etecek ve Qırım, Ukraina Yuqarı Şurasında bu bizim azırlanğan leyhalarımız qabul etilmesine bütün becerdiklerimizi yapacaq. İnşallah, qabul eterler. Qabul qabul etmesine çoq yeni faktorlar var şimdi. Mana birisini şimdi eski Ukraina Cumhurbaşqanı Leonid Kravçuk söyledi. Dedi ki, biz evelden yasadığımız bu territorial printsipinen ya da topraq printsipinen yasağan ya da qurduğımız ya da tikledigimiz avtonomiya iç bir türlü faydalı olmadı deyip onı açıqladı şimdi. O sebepten qırımtatar milletiniñ aqqına esaslanıp Qırım bu milliy printsipnen cumhuriyet olacağını açıqladı. Böyle düşünen insanlar şimdi çoq çoqlaştı böyle ve olar körüne. Elbette, bizim aqlarımızı tiklemege istemegen insanlar da az degiller. Çalışacaq, inşallah becererik. Çünki biz endi bu yoldan qaytmacağımı quru kendimiz degil de, hepisi bile. Ve dünyada da biz bazı endi desteklerni bu mevzuda da kördik. Ve dünyadaki fikirge dayanmaq içün bizim planımızda yaqın zamanlarda yapacaqlarımız çoq şeyler bar. Ve bu şimdi Qurultaynıñ yüzyıllığına bağlı bazı tedbirler keçirecegimiz da, işte bu bugün yapqanlarımıznıñ da hepsi bir-birine çoq bağlı. Buradaki da şimdi çoq açıqlamalar ola medialarda. Baqıñız, o vaqıt 100 yıl evelsi quru qırımtatar milleti ayaqqa qaqmadı da, diger milletler de ayaqlarına qaqmış ediler ve kendi aqlarını yeniden böyle tiklemek içün olar da çoq areketler yapmış ediler. O milletlerin içinde ukrain milleti de bar edi. Amma soñuna ne qırımtatar milleti kendi beklediklerini, kendi planlaştırdıqlarını yerine ketirmeye becerdi, ne ukrain milleti. Ondan da ziyade, bu 1917-nci, on sekizinci, yigirminci seneleri becermediklerimiz o zaman on, on beş, yigirmi yıllar içinde milletlerimiz içün çoq büyük zararlarnen çıqtı. Bizde Qırımda 21, 23-nci seneleri büyük açlıqlar oldı ve 100 biñ adam açlıqtan ölmüş edi o vaqıt. Olarnıñ içinde 80-85 biñ qırımtatarları edi. Bu Rusiye, bu sovet zamandaki açıq qaynaqlar. Ya da Ukrainadaki Holodomor olmuş edi. Soñ sürgünlik başımıza keldi. Ukrainağa başqa ağırlıqlar keldi. Ve şimdiki çoq insanlar bunı añlaylar ki, vaqıtında eger yapacaq yapacaqlarımız yapılmasa, o vaqıt kelecegimiz daa çoq zorlu ola bilir deyip, şimdi Ukrainadaki çoq siyasetçiler qırımtatar milletiniñ aqını tanılmasına zaman keldi deyip, böyle açıqlağanları az degiller. Anayasasına deñişmeler ne vaqıt Qırım Yuqarı Şurasında böyle toplaşuv olıp, seslerni rey berilecek? Ukraina Yuqarı Şurasında. Ukraina Yuqarı Şurasında. Şimdi gelecek aftalarda, aftasınıñ bir, bir afta, bir buçuq afta içinde biz bu büyük iş gruppa, şimdi iş gruppamız çalıştı, yedi-sekiz kişilik. Biz bularnı şimdi bu variantnıñ soñuna keldik ve şimdi büyük iş gruppağa bunı teslim ettik. 25 kişi. İştirak ete. 25 kişi ve bilgili, orada Meclis aza, Qırımtatar Milliy Meclis azaları da barlar. Orada bilgili alimler, hukukçiler barlar. Ve daa Anayasa komisyonını toplamaya kerek. Biz şimdi Cumhurbaşqanınen bu ayda Anayasa komisyonını topladığını isteyik. Ve bu, bu ayda degenim, işte, endi dekabr keldi, ebet. Ve bu seneniñ soñunacek bunı Ukraina parlamentisine teslim etip, bu sessiyanıñ soñunacek, bu sessiyanıñ soñu yanvar ayınıñ soñuna kele. Yanvar ayı. Yanvar ayınıñ soñuna kele. Bu sene teslim etip ta yanvarda birinci basamaqta Anayasanı baqıp, Anayasa mahkemege yollamağa. Burada tikaran zor böyle protsedur bar, onı episi añlasın da. Şimdi bu leyha, proye, proje, Qırım Yuqarı Şurasına Yuqarı berile. Şuraya kelecek, muzakere etilecek ve qarar alınacaq. Anayasaya yollanılsınmı, ana, ana, Anayasa mahkemege, Konstitutsionnıy sud, Yollansınmı, yollanmasın? Ebet, yollanılsın deyip 226 ses kerek. 226 ses bize yeter olsa, o zaman bu Anayasa mahkemesine kelecek. Anayasa mahkemesi, Konstitutsionnıy sud, kendi qararını alacaq. Misal içün, deycek ki, bu azırlanğan leyha Ukrainanıñ bütün huquq sistemasına qarşı degil, Ukraina devletin güvenligine qarşı degil ve siz bunı devam ete bilirsiñiz kendi işiñizi deyip, kene da bunı Yuqarı Şurağa yollacaq. Soñ Yuqarı Şura bunı qabul etişi kerek 300 sesnen. Orası çoq zor olacaq. Ne vaqıt bu, nasıl müddet devamında? Şimdi baqıñız, men bazı yerlerde böyle bir kendime köre prognoz olaraq bu tarihlerni kösterem, amma çalışmalar onı köstere ki, bazı prognozlar yerine kele, bazı prognozlar beklediğimiz yerine kelmey. Şimdi bütün bizim maqsadımız, yapqanımız, işte, kelecek bu eki basamaqnı kelecek seneniñ ortasına bitirmek. Çünki protsedura köre, bu birinci basamaqnı bir Yuqarı Şuranıñ bir sessiyasına baqmaya kerek, ekinci basamaqnı ekinci sessiyada baqmaya kerek. Bir sessiyada eki kere bu mesele baqılmay. Añlatmay oldumı? Eger şimdi bu sessiyanıñ soñu, Qabul etseler, bu sessiyanıñ kelecekte. soñu yanvarın soyunda bite, soñunda bitecek. Eger bu sessiyada biz Anayasa mahkemesine yollamaq içün yetiştirsek, o vaqıt gelecek sessiya, gelecek sessiya fevralde başlana ve iyünde, iyülde bite. O vaqıt biz iyülecek bu meseleni baqa bilirik. Eger bu sessiyağa yetiştirmesek, o zaman birinci basamaq baarde kele, ekinci basamaq küzde olacaq. Bu Qurultayğa qaytqanda, bu bilgenim, bizim malümatımızğa köre, yarımadamızda Remzi İlyasov bu akimiyetnen körüşti. Sanki oña akimiyet bu Qırımda Qurultay Qurultaynı keçirmek içün toplaşuv, toplam, adamlarnı toplamaq kerek. Siz bu aqqında ne bilesiñiz? Eşittiñiz bu? Bazı haberler alayıq biz orada. Şimdi dedim ki, bazı oradaki o Rusiye işgal devletinen çalışqanları bazı buyruqlar aldılar. Misal içün, Eskender Belâlov ya da oradaki kendilerine müftiylik degen kişiler. Şimdi olar bu vazifelerin içinde işte toplantılar keçirmesine, işte onı yapıñız, bu arada alimlerni toplañız, burada bir açıqlama yapıñız. Amma bütün bu Qurultaynıñ, yüzyıl evelsi keçirilgen Qurultaynıñ maqsadını öyle kösteriñiz ki, ne qadar bu Rusiyenen beraberlikte olmaq içün bu Qurultay o zaman keçirilmiş eken deyip, böyle bir, işte, olarğa çizgiler berdiler. Çünki, baqıñız, böyle bir qarışıq siyasiy zamanlarda toplantılar olduğı vaqıt çeşit türlü fikirler ola bilir. Ve o zaman, on yedinci senesi, bizim o vaqıttaki siyasetçilerimiz açıqlamalar yaptığı vaqıt çeşit türlü fikirlerini paylaşımış ediler. Bazıları dediler ki, bu bizim Qırımımız işte yeni doğulğan Rusiyeniñ içinde qalsın, daa bilmeyim, öyle olsun. Digerleri dediler ki, etrafqa baqayıq, başqa milletler de kendi devletlerini qurmağa tırışalar, bizim Qırım toprağımız Ukraina bağımsız devletinen beraberlikte olsun, çünki bizim bütün bu Qırımnen bağlı ekonomikamız o esas Ukrainanıñ topraqlarınen bağlı. Çeşit türlü fikirler oldı da, amma bütün bu, bu normal, çünki bu paylaşqan fikirlerden qararlar alınmış edi. Ve Qurultaymız o zaman çoq qısqa zamanda, bunı, bu çoq önemli şimdi söyleycegim, çoq qısqa zamanda, 25 mart 1917 seneden başlayıp, ne vaqıt müftiyimizi sayladılar ediler, Sayın Noman Çelebicihan'nı, ve yanvar 18 seneyecek bu bolşevikler Qurultayımıza bu silâhnen bile ücüm yapqanlarınecek, işte bu mart 17, yanvar 18 arasında bizim bu erbaplarımızın, siyasiy liderlerimizin düşünceleri çoq büyük deñişmelerde oldılar. Başından başlamış ediler Qırım bölgesi bu yeni doğulğan Rusiyeniñ parçası olsun, soñunda dediler ki, bağımsız devlet. Qırımtatar bağımsız devleti ve digerlernen beraber, ruslarnen, ukrainlernen, çünki dediler ki, o vaqıt açıqlamalar yapmış ediler, dediler ki, Rusiyeniñ davrandığından iç bir türlü yahşı şeyler olmaycaq, çoq büyük etrafımızda qorqunçlar bar. O vaqıt vaqtınca gelen devlet, bu fevralde Vremennaya pravitelstvo, olar bir şey becermediler. Aradan anarhiya başlandı, aradan bolşevikler geldiler, insanları öldürmeye başlandılar ve o vaqıt bizim liderlerimiz dediler ki, yoq, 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 biz burada bu ülkeni, bu yarımadanı kendimiz idare etecek, çünki o ağırlıqlar bütün milletimizniñ başına kelecek. Böyle olar duydılar o vaqıt bunıñ soñu ne olacaq. Şimdi bu üç parçadan Oradaki akimiyet, şimdiki rus işğalcileri, bu birinci basamaqlarnı alıp yüksekke kötere bilirler. Derler ki, baqıñız, o vaqıt Noman Çelebicihan Rusiyenen beraber olmaya istedi. Mana, bugün de işte Remzi İlyasov ya İskender Bilâlov, bilmeyim, olarnıñ işte fikirlerini yüreteler. Amma Noman Çelebicihanı Moskova emirinen bolşevikler öldürdiklerini, amma ora müftiyimizi öldürdiler. Müftiyimizni öldürdiler o vaqıt ve liderimizi. O vaqıt soñ yigirminci, 21-nci seneden bu muhtariyetlikni bile formal şekilde ilân etken soñ bu Milli Firqa o vaqtaki, o vaqıt, o vaqıttaki Milli Firqa bu bizim işte toplumumızın bütün liderlerini birer-birer temizleyip qurşuna dizmiş ediler. Bularnı bular bugün iç açıqlamaycaqlar. O sebepten biz burada bazı şeylerni muzakere ettik. Aslı orada bütün bizim diñleyen arqadaşlarımızğa bunı söylemeye isteyik ki, çoq yahşı olur edi, kendiñizin bu namuslarıñızı bile bulaştırmamaq içün. Oradaki rus işgalci devlet yapqanı ya da ahikmiyet bizim bazı, bizim degenim qırımtatarlar, bazı olarğa hızmet etken qırımtatarlarnen yaraştırğan oradaki böyle tedbirlerge aslı ayaq basmasınlar. Çünki oradaki şimdi bu Qurultaynıñ yüzyıllığınen böyle mecburiy yapıla, yapacaq, kösterilecek tedbirler, o yalan tedbirler ve varıp da oradaki ruslara propaganda içün bir türlü bile fursat bermesinler. Biz kerçekten de buña rica eteyik arqadaşlarımızı. Aslı Remzi İlyasov, Eskender Bilâlov, bu Balbek Ruslan ve olarıñ kibi ki bizi, milletimizi satqan insanların tedbirlerine birisi barmasın, çünki oları orada qullanalar. Bu Qurultaynıñ müddeti kelecek sene bite, öyle? Öylemi? Bu bizim Qurultayımız bir bin, 2013-nci senesi saylanmış edi ve bizim bu yeni dönemin toplandımız 2013-nci oktâbrde geçmiş edi. Ebet, bu bizim şimdi beş yıllıq biz milletvekillerini, Qurultay milletvekillerini saylayıq ve normal şekilinde 2018-nde bu beş yıl tola, küzde, oktâbr ayında. Amma şimdi bu var ve bunı şimdi qullanacaqlar. Bu rus Bunı qullanmağa isteyler, onıñ içün Remzi İlyasovnı çağırdılar. Şimdi baqıñız, bu bir sırada yalnışmasın ki, çünki şimdi halqara Kriminal mahkemeniñ, Birleşmiş Milletler yanındaki Halqara kriminal mahkemeniñ qararı bar. Mejnarodnıy, Mejnarodnıy sud OON. Qarar alınmış edi. Qırımtatar Milliy Meclisiniñ yasaqlandığı, yasaqlandığı iptal etilsin. Ve çalışmağa fırsatlar berilsin ve bütün Qırımtatar Milliy Meclisiniñ azaları ya da rehberleri, kimler sürgün etildi ya da yasaqlandı, olarğa Vetanğa dönmege fırsat berilsin. Bu qararnı Rusiye şu vaqıtecek yerine ketirmedi ve ketirmemege devam etecek. Amma orada, o mahkemede çoq bile açıqtan yazılmış. Bu saylanğan meclis. Şimdi olar, ruslar deyler ki, kendi kendilerine, biz bileyik olarnıñ planlarını, deyler ki, şimdi biz devam eteyik da, süreyik da bu meseleni, gelecek sene oktâbrecek, ve o vaqıt biz da derik ki, tamam, bu Qurultayın endi bütün bu saylanmış tarihi bitmiş, endi biz Yeni Qurultay saylayabiliriz deyip, belki de olar bu qararğa kelebilirler. Amma mahkeme qararı saylanmış meclis, saylanmış Qurultay. Ebet. O sebepten şimdi bu savaş bitmeyecek. Rusiye işgal şekilinde olğan sebebinden şimdi añlaşıldı ki, orada ne Qurultay toplantısı yeniden toplana, seçimler keçebilir. Şimdi nasıl orada seçimler olsun? Bu rusların kontrolünde iç bir türlü serbest seçimler olabilirmi? Yoq. O sebepten añlaşıldı ki, rusların bütün bu uydurma böyle bir davrandıqlarına em Ukraina tarafından, em Qırımtatar Milliy Meclis tarafından, em dünya tarafından cevap nasıl olğanı bilgili. Siz başta Qırımnı azat bıraqıñız, keniñiz oradan gitiñiz, o zaman hepisi yerine kelir. Refat ağa, çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün efirimizge. Bizler bugün 100 yıllığınen bağlı birinci Qırımtatar Qurultayı aqqında söz yürsettik ve Ukraina Anayasasına deñişmeler kirsetilecek ve qısmet etse kelecek sene endi qabul etilecek. Biz ile qalıñız, efirimiz devam ete.